Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъдабон студийы Чысиаты Алинӕ. Коронавирусы инфекци республикӕйы кӕй апарахат ӕмӕ уавӕр ӕндыгъд кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны рӕстӕгмӕ гом ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнады министрады Ныгуылӕн ӕфсӕддон зылды ӕфсӕддон госпиталь. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ республикӕйы уыдзысты, цалынмӕ уавӕр не рсабыр уа, уӕдмӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг уыдта Талюнайы репортаж. Ныры рӕстӕджы профилон специалисттӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕимӕ сты Цӕгат Ирыстоны территорийыл. Ӕфсӕддон дохтыртӕ нӕ республикӕмӕ куы рхӕццӕ уой, уӕд ӕвӕстиатӕй рывналдзысты рынчынты райсынмӕ. Фыццаг уал ӕфсӕддон госпитал хъуамӕ гом ӕрцыдаид Дзауы районы, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ рахастӕуӕд фӕндон, цӕмӕй уый баконд ӕрцӕуа республикон стадионы. Военнослужащие одного из соединений Западного военного округа Министерства обороны Российской Федерации с мобильным многопрофильным военно-полевым госпиталем выдвинулись на штатной технике с места дислокации полигона Алабино Подмосковной области 24 октября. По прибытии на территорию Южной Осетии завтра, 27 октября в первой половине дня, мобильный госпиталь будет развернут в максимально короткие сроки. Кроме того, под нужды госпиталя планируется использовать здание спортивного комплекса «Олимп». Ӕфсӕддон госпитал гом ӕрцӕудзӕн 150 адӕймагӕн. Иуӕй-иу уыдзысты специалисттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон госпиталы гом ӕрцӕудзӕн биолаборатори ӕмӕ бынаты арӕзт цӕудзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг анализтӕ. Госпиталы ма уыдзӕн дезинфекцигӕнӕн, санитарон-эпидемиологон, анестезиологийӕ ӕмӕ реанимацийы хайадтӕ дӕр. Военно-полевой госпиталь был направлен в Южную Осетию по приказу министра обороны Российской Федерации генерала армии Сергея Шойгу в соответствии с решением Верховного главнокомандующего Вооруженными силами Российской Федерации Владимира Путина после обращения руководства нашей республики на прошлой неделе. Тогда по поручению президента Анатолия Бибилова, министром обороны Южной Осетии гвардии генерал-лейтенантом Ибрагимом Гассиевым был оперативно проработан вопрос, были проведены переговоры с оборонным ведомством Российской Федерации, были решены некоторые организационные моменты. Российские медики будут находиться в Южной Осетии до момента, пока в этом будет необходимость. Ӕфсӕддон госпиталӕн ӕвзӕрст цы бынат ӕрцыд, уым ныры рӕстӕджы конд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Оттоты Алена Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тататы Заринӕ информацион рауагъдабон. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы паддзахадон организацитӕ рахызтысты куысты сӕрмагонд режиммӕ. Цӕмӕй низ ма парахат кӕна, уый нысанӕн куыстуӕттӕ ӕххӕст кӕнынц Югосетпотребнадзоры ӕппӕт рекомендацитӕ. Нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла азылд ӕмӕ бабӕрӕг кодта, паддзахадон организацитӕ цы домӕнтӕм гӕсгӕ кусынц, уый. Эпидемиологон уавӕр ӕндыгъд кӕй у, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон организацитӕй бирӕтӕ сӕ куысты хӕс кӕнынц сӕрмагонд режимы. Карантины домӕнтӕ ӕххӕст цӕуынц ӕфснайӕн ӕмӕ национ банчыты дӕр. Банкмӕ мидӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы бацӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр цалдӕр адӕймагӕн. Ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус дарынц хъахъхъӕнджытӕ. Кредиттӕ ӕмӕ коммуналон лӕггӕдты фӕдыл фиддонтӕ фыст кӕм цӕуынц, уыцы хайады уыд иугай адӕймӕгтӕ. Учитывая, что банк является местом массового скопления людей, мы приняли ряд мер в условиях карантина. То есть для того, чтобы снизить уровень распространения гриппа, ОРВИ, коронавирусной инфекции, мы ввели в банке масочный режим. Кроме того, у нас есть распоряжение, чтобы сотрудники проводили дезинфекцию контактных поверхностей, дезинфекцию рук, проветривали помещения. В банке также мы установили рециркуляторы закрытого типа. Они у нас стоят в местах, где наибольшее количество народу. А вот, кроме того, мы каждое утро замеряем температуру, и работники с признаками ОРВИ, гриппа, мы их отправляем на лечение домой. В условиях карантина мы сократили операционный день на 1 час. То есть, если раньше мы работали с 9 до 5, обслуживали клиентов, сейчас мы обслуживаем клиентов с 9 до 4 часов. Ахӕм мадзӕлттӕ фыццаг рады дӕр ист цӕуынц, цӕмӕй бангмӕ уыцы иурӕстӕджы бирӕ адӕм ма цӕуа, уый нысанӕн. Банчы кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕххӕст кӕнынц карантины домӕнтӕ. Се ппӕт дӕр дарынц медицинон маскӕтӕ ӕмӕ архайынц ӕрмкъухтӕ. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ къухтӕ ныхсынц сӕрмагонд дезинфекцигӕнӕн буарадтӕй дӕр. Пользуясь случаем, я обращаюсь к нашим гражданам, чтобы они воздержались от посещения общественных мест. Все мы видим, какая сложилась ситуация, в том числе и с нашей системой здравоохранения. Если мы сейчас не поможем нашим медикам, не ослабим ту колоссальную нагрузку, которая сейчас на них, конечно, мы не справимся. Поэтому я призываю вас беречь себя, беречь своих родных и уважать труд наших медиков. Штатон режимы дарддӕр дӕр йӕ куыст ӕххӕст кӕны паддзахадон унитарон куыстуат посты телеграфон службӕ. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам дӕр сӕ куысты ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Стыр хъусдард здӕхт цӕуы Югосетпотребнадзоры рекомендацитӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Посты службӕйы ӕппӕт хатӕнтӕ ӕрцыдысты дезинфекцигонд. У меня все сотрудники, которые имеют кое-какие болезни, и за 65 я их всех отпустила. У меня есть больные, которые уже не ходят на работу. Ну и стараемся как бы не заразиться. Посты телеграфон службӕйы директоры хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ныры рӕстӕджы бирӕ адӕм нӕ цӕуы, фӕлӕ пенситӕ ӕмӕ пособитӕ дӕттыны рӕстӕджы фӕфылдӕр уыдзысты. Уымӕ гӕсгӕ ист ӕрцӕудзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Коронавирус йӕхи ивындзинӕдтӕ бахаста организацитӕй бирӕ куысты, фӕлӕ паддзахадон телерадиокомпани йӕ куыстӕй не рлӕууыд. Ахӕм вазыгджын уавӕрты ног хабӕртты ӕппӕт уацхӕсджытӕ кусынц ӕрвылбонон режимы, цӕмӕй сымахӕн хъусын кӕнӕм ног хабӕрттӕ. Телеуынынады куыстӕн ӕнӕхъӕнӕй дистанцион хуызмӕ ракӕныны фадат нӕй. Уый фӕстиуӕгӕн паддзахадон телеуынынады хъахъхъӕд цӕуынц ӕдасдзинады ӕппӕт нормӕтӕ. Бӕстыхаймӕ бахизгӕ кусджытӕ се ппӕт дӕр хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ къухтӕ ныссӕрфой дезинфекцигӕнӕн буарадӕй. Дуӕртты хӕцӕнтӕ, кусӕн бынӕттӕ, компьютертӕ се ппӕт дӕр цӕуынц дезинфекцигонд. Ӕдасдзинады домӕнтӕ бандӕвтой мыхуырадон редакциты куысты ӕрвылбонон режимыл дӕр. Газетты уацхӕсджытӕ кусынц дистанцион хуызы. В связи с коронавирусной инфекцией редакция нашей газеты перешла на особый режим работы. В чем он заключается? Во-первых, мы форсируем выпуск каждой газеты, делаем все быстро, чтобы не задерживаться лишний час на работе. Во-вторых, часть сотрудников, это касается журналистов, перешли большей частью на удаленный режим работы. То есть нет необходимости никакой задерживаться на работе весь полный трудовой день. Журналист пишет материал, сдает его и покидает редакцию. Остается только часть сотрудников, задействованных в процессе выпуска газеты. Сӕрмагонд режимы сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц республикӕйы дуканитӕ дӕр. Ардӕм бахизӕн ис ӕрмӕстдӕр маскӕтӕ, афтӕ ма хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа дистанци дӕр. В связи с карантином мы начали соблюдать дистанцию. И так соблюдали дистанцию, но ввели еще масочный режим. В магазин не разрешаем входить без масок. Просим их надевать, естественно. Также мы используем антисептики. Коронавирус фӕивта ӕппӕт адӕмы царды фӕтк. Ныры рӕстӕджы мах не ппӕт дӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ алчидӕр равдиса стыр бӕрндзинад ӕмӕ хӕс кӕна ӕдасдзинады ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Коронавирусимӕ баст уавӕр бандӕвта дзулфыцӕн комбинатыл дӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, йӕ кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Афтӕ ма куыстуаты къухдариуӕгадӕн йӕ зӕрды ис дзулы аргъ фӕфылдӕр кӕнын. Ацы фарст скъуыддзаг куыд цӕудзӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы территорийыл бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕны коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц. Уый фӕстиуӕгӕн куыстуӕттӕй бирӕтӕ аивд ӕрцыдысты куысты графиктӕ. Горӕт Цхинвалы дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстуаты кусджытӕй дӕр бирӕтӕ фӕрынчын сты COVID-19-ӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хъуыддаг бандӕвта куысты процессыл, фӕзынд зындзинӕдтӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, куысты хӕст цӕуы ӕнӕкъуыхцыдзинадӕй. У нас много заболевших, заразивших, заболевших, как правильно сказать. Ну, выходим из положения, находим резервы, меняем друг друга. Есть работники, вот те же завцеха вот сейчас работают вдвоем. То есть, считай, через день работает. Есть в бухгалтерии экономисты, юристы. Вот юрист только у нас вышел, и тут же заболел экономист с курьером. То есть до этого болел бухгалтер, одна из работниц бухгалтерии. цеху тоже вот уборщица, наша, две уборщицы даже приболели. Цхуырбаты Вадим ма банысан кодта, зӕгъгӕ, комбинаты кусджытӕ инфекцийы фӕзындмӕ здӕхынц стыр бӕрнон ахаст ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагондӕй та Цӕгат Ирыстоны ӕрӕджы фӕфылдӕр социалон дзулы аргъ. Дзулфыцӕн комбинаты къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны дӕр дзулы аргъ куыд у, афтӕ ныуадзын ӕмӕ йӕ ма фӕзынаргъ кӕнын уыдзӕн зын. Прогнозы очень неприятные, потому что зерно в России уже до 17 16,50 точно доходит. И в прошлом году в это время зерно было 11 11,50. 50% подорожание от той цены. То есть это серьезное подорожание. Сахар подорожал неимоверно. 2500 рублей почти стоит мешок на заводе. Вот с утром буквально вез с Тихорецким заводом переговоры на месте, как взять сахар, 2500 рублей, еще и транспортный расход. Это утренние цены. А сравнить с прошлым годом? С прошлым годом сахар, да я вам скажу, рублей на 800, 850 дешевле. Ӕппӕт ацы фарстытӕ уыдон нымӕцы дзулы аргъ фӕзынаргъдӕр кӕнын дӕр скъуыддзаг кӕны хицауад. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй хицауады уӕнгтӕй дӕр бирӕтӕ фӕрынчын сты коронавирусӕй. Цхуырбаты Вадим куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзулы аргъмӕ бафтауын та у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъуыддаг. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты арӕзтцӕуӕг фонтан. Рӕсугъд, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм фонтан рафидауын кӕндзӕн горӕты центр. Ныридӕгӕн уал ӕй цалдӕр хатты скусын кодтой фӕлварӕны хуызы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Горӕт Цхинвалы театралон фӕзуаты арӕзтцӕуӕг фонтаны скусынмӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар рӕстӕг ӕмӕ ныр уый ӕппынфӕстаг барӕсугъд кодта республикӕйы сӕйраг горӕты. Аразджытӕ ныр цалдӕр хатты фӕлварӕн иу бакодтой фонтаны ӕмӕ кӕд нырма куыстытӕ кӕронмӕ куы не рцыдысты, уӕддӕр ацы хъуыддаг адӕмӕн ӕрхаста стыр ӕхцондзинад. Сӕйраг куыстытӕ багонд ӕрцыдысты фарон, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ специалисттӕн ӕрцӕуӕн кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн фонтан эксплуатацимӕ раттыны хъуыддаг фӕфӕстиат. Ныры рӕстӕджы объекты хӕсгонд цӕуынц фӕстаг куыстытӕ. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ацы мӕйы кӕронмӕ. Основные работы по фонтану, они тоже в прошлом году были закончены, вы знаете, но в марте месяце мы не смогли уже привести специалистов, которые должны были делать наладку. Пусконаладка фонтана – это достаточно сложный и специфичный проект, это специфичная работа. Она предполагает работу специалистов по тому, как создать каждую струю. Вот, то есть это параллельно идет программирование, параллельно идет наладка насосов, параллельно идет наладка форсунок, клапанов, там достаточно сложная система. Но со снятием ограничений эти товарищи у нас приехали, они сегодня работают. И, насколько я знаю, больших проблем у них в работе нету. Мы предполагаем в этом месяце тоже фонтан запустить. То есть у нас фонтан будет готов. Куыд зонӕм, афтӕмӕй фонтан эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид паддзахадон драмон театримӕ иумӕ, фӕлӕ арӕзтадон компани «Эверест»-ы сӕйраг подрядчик заказгӕнӕджы ӕппӕт домӕнтӕ кӕй не сӕххӕст кодта, уый фӕстиуӕгӕн фонтан эксплуатацимӕ лӕвӕрд не рцыд. Было определенное задание заказчика. Это задание заказчика, оно не просто так родилось, оно было согласовано и с заинтересованными какими-то ведомствами, оно было согласовано с руководством республики. Но генеральная подрядная организация, она пошла, скажем так, своим путем, она отошла от технического задания. И фонтан, который был тогда построен, скажем так, он был достаточно примитивный. После многочисленных обращений заказчика генеральный подрядчик никак не реагировал на наши замечания и на наши предписания по остановке работ, было принято решение в части фонтана расторгнуть договорные отношения с этой организацией и, сдав Государственный драматический театр, выделить строительство фонтана в отдельное мероприятие для его дальнейшей реализации. В соответствии с этим отношения с организацией были расторгнуты. Ни один рубль госзаказчик не оплатил подрядной организации, чтобы исключить кривотолки, еще раз повторяю, да, ни один рубль бюджетных денег не ушел в оплату Эвересту за те работы, которые они проводили по строительству фонтана и по установке того оборудования, которое они привозили. Уый фӕстӕ фонтан ӕнӕхъӕнӕй хӕлд ӕрцыд. Ныр йӕ бынаты арӕзт цы фонтан ӕрцыд, уый ӕввахс рӕстӕджы скусдзӕн ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕн хӕсдзӕн ӕхцондзинад. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын хӕрзиуӕгон хъуыддаг у. Нӕ республикӕйы цӕрӕг бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баконд ӕрцыд хӕрзаудӕн ӕххуыс. Ахӕм хорз хъуыддаг чи сарӕзта ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтӕн цахӕм ӕххуыс баконд ӕрцыд, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Европӕйы бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрӕрвыстой хуссарирыстойнаг бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Хӕрзаудӕн ӕххуыс байуӕрстой ацы хъуыддаджы фӕдыл хъӕппӕрис размӕгӕнӕг Токайты Зауырбег ӕмӕ цӕгатирыстойнаг ӕхсӕнадон ӕзмӕлд Ныфсы къухдарӕггӕнӕг Гӕззаты Валерий. Хуссар Ирыстон ӕххуысхъуаг бинонты номхыгъды ис 100 бинонты бӕрц, фӕлӕ ӕвзонг волонтертӕ номхыгъд фӕкъаддӕр кодтой 60 бинонты онг, кӕцытӕн баххуыс кӕнын хъӕуы фыццаг рады. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр алкӕцы бинонтӕн дӕр цы ххуыс бакодтой, уый бӕрц. Хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст ӕрцыд дыууӕ этапӕй. Адӕмы иу хайӕн ӕххуыс бауӕрстой ӕстӕсӕм октябры, иннӕ хайӕн та знон дыууын фӕндзӕм октябры. Ацы ӕххуыс фӕрӕзтӕ нӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕзындис фӕсарӕйнаг ирон адӕмӕй. Кӕм цӕрынц, уый нӕхӕдӕг зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, чи сты, уый дӕр нӕ зонӕм, сӕхи бамбӕхстой. Мах уӕвгӕ ӕхца дӕр нӕхӕдӕг уынгӕ нӕ фӕкодтам. Ахӕм хъуыды ӕрбацыди, мӕнӕ кӕд баххуыс кӕндзыстут, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕ мах ӕхца дӕттӕм. Емӕ сӕхӕдӕг балхӕдтой, емӕ мах мӕнӕ райстам. Вирозмӕ, ӕвӕццӕгӕн, федтой Вирозмӕ пригородный районы Зӕджыхъӕуы ӕххуыс кодтам. Мӕн ахӕм бирӕ бинонтӕ чисто ахӕм ахӕм адӕмӕ. Мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн федтой мӕнӕ, базыдтой. Мӕнӕ мӕнӕ сфотоц кодтой. Боны мидӕг хӕрзаудӕн ӕххуыс лӕвӕрд цыд 34 бинонтӕн, алкӕцы хӕдзары дӕр сыл ӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ ӕмӕ сын дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ. Стыр бузныг уӕ бӕркӕдтӕ бирӕ, Хуыцауы ноджыдӕр раарфӕ кӕнӕд, дзӕбӕх ут, дзӕбӕх фӕндӕгтыл-иу ссыд, нӕниз ут. Коронавирусы фыццаг улӕны рӕстӕджы Токайты Зауырбег йӕ блогы сорганизаци кодта хӕрзаудӕн ӕххуыс. Цӕгат Ирыстоны ӕххуысхъуаг бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Уӕд уымӕн бантыст дзӕвгар фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнын, цӕмӕй дӕсгай бинонтӕн баххуыс кодтаид фыццаграды хъӕуӕг продукттӕй. Уый фӕстиуӕгӕн ӕвзонг адӕймагыл ӕууӕндын ӕмӕ кад кӕнын райдыдтой ноджы тынгдӕр. Адӕмӕн сӕ бон кӕмӕн куыд уыд, афтӕ йын хицӕн кодтой фӕрӕзтӕ. Пандемийӕйы вазыгджын уавӕр бандӕвта адӕмыл се ппӕтыл дӕр, кӕмӕн стырдӕр зиан раконд ӕрцыд, кӕмӕн та у чысыл ӕнцондӕр. Тыбылты Эльвира, Цуциты Марианна, Гӕззаты Лена, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут дыууын ӕвдӕм октябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 11 градус. Дзауы районы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 19 градусы, ӕхсӕвы 8. Къуайсайы хур боныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 6. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.